Sa Bacolod City, hubog ang Norwegian National nga ginaligar nagmaoy kag nagpanindak pa ginbuno sa isa ka barker. Yaring balita nga itong gintutukan. Ginala sa ospital si Harald Helsen Green matapos ginbuno sang balisong ni Jomar Garcia sa kilid sa isa ka supermarket sa Barangay Villamonte pasado alas 7 kagabi. Ginapaso ni hubog kag gintindakan sang 53 anyos nga Norwegian National ang 25 anyos nga barker. Tumawag ako ng ambulance but then minalabis ko na po na karga na lang sa patrol kasi nagbi-bleeding na po. Sa patrol na namin dinala namin at doon din namin sa Doctor Hospital. Suno kay Tapa, ang posible na imputong barker sa aktwasyon sa foreigner. Panawagan sa kapulisan sa suspect na magsungkaan na kaklaruhon ang iyang ngalan sa natabo. Without any apparent reason, according sa mga bystanders, sinipa niya itong suspitsado. Then agaran namang bumunot ng balisong at sinaksak siya. But we don't know exactly kung anong pinagtatalunan nila. Adayon niya ginabulong sa ospital ang foreigner matapos sa kaagom sang pila sa nagkalaing-laing nga parte sa Iyalawas. Ang Norwegian ang nagapuyo sa isa ka subdivision sa Barangay Villamonte. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.